ecco come stai oggi amore mio come stai bene ti voglio tanto bene lo sai lo sai che ti voglio tanto bene sei contento che sono venuta a trovarti si amore cosa guardi cosa vedi stavo dicendo Alice che sei bravissimo a fare il waltzer ti ricordi che ogni tanto mi facevi vedere come fare il waltzer ti voglio tanto bene amore mio amore ti voglio tanto bene cosa grazie amore grazie amore sto facendo un filmino della tua faccina carina adesso lo faccio vedere